Ini dia penyebab AC kalian tidak dingin dan cepat rusak. Ternyata tidak semua teknisi melakukan vakum sebelum instalasi. Lalu apa dampaknya jika pemasangan AC tidak dilakukan vakum terlebih dahulu? Yang pertama, proses penyerapan panas di unit indoor akan terganggu. Fungsi AC tidak akan optimal, AC kurang dingin. Yang kedua, pembuangan panas di unit outdoor akan terganggu juga. AC mati dan hidup terus. Dampak lainnya juga bisa menyumbat pipa kapiler. Terus juga bisa bereaksi dengan oli dan merusak koil kompresornya. Yang lebih parahnya, AC kalian akan pendek usia pakainya. Jadi tidak akan bertahan sampai belasan tahun. Vakum ini tidak hanya ketika saat pemasangan AC baru saja ya. Saat memindahkan AC pun seperti yang saya lakukan ini harus divakum juga. Dan jangan lupa tambahin lagi nih freonnya biar tercukupi.